Gugoyo maber mada. Ci an apwoyo diaspora wek an dong akwany gin lok ami botgi wek dong gin gutiti. Keto itwu maber ka gurubo lokke ki leb awila pe wuyengo wiwu twal joni gitye cok ki muni. Muni eno pe giloko leb Acholi ca ducu. An apwoyo. So, um, watye ki Margaret Lakidi. Kacel gin ki ojok aci, gin dong gibinyuto luwedigi mukene ma gin gitye kwede. Margaret wan opwoyo. An apwoyo wun weng mubino kany. Kit ma lamegiwa dong owaco ni ani koni warubo leb-bi, ada koni warubo leb ci wutimiwa kica. An Abino kany amito pwoyo ladit Chief Justice Owiny Jolo ki bene amito pwoyo Olara Otuno Ambassador me miyowa privilege eni me bino kany eni ki ludito weng ma obino kany protocol observed. Thank you. An kimina dog okori eni cabit adek mukato ci ticce pe obedo yot. Ambassador obino bota owacci ni Margaret ao ki Kitgum kenyo tic tye. Awaco ah tic ango ma tye? Onongo atye ka pur i dog pa ger pien an aa ki Kitgum ba an anyira Kitgum tutwalle i Palabek anyira pa Lakidi Eric. Lamwor ci an aa ki kany nongo pud atye latin nyako matitidi Bishop en Bishop Ochola obedo lador-wa i Kitgum High School ka acito bote jwi waco ni aa atim pien apenyo ni Bishop inge in in atim dong in nyaka lamwaka ci apwoyo tutwal he still remembers me. An apwoyo. Ci dog okori en ma gimiya ni within three weeks agakke i ot abwoto lok me tic me rec, abwoto pur i poto, abedo i deska acako yenyo contact i wi lobo weng me i wi lobo cako i US acito i UK acito i Canada acito United Arab Emirates, Southern Sudan, acito i Botswana, acito i Sweden, acito i Germany, dano ma pe angeyo ba, aloko botgi awe, ah odur dong kidongo ba, ka kidongo odur dong wun wutimo ngo? Ci ada ticce pe obedo yot pien cwiny dano tye ka cwer. Ludiaspora mua i kany-nyi wan wabedo calo social services pa dano. Ka two tye, kigoyo cim. Cimme bene kigoyo ca abongwen nongo pud idonyo adonya i kabuto a i dog okor i ticci. Ah, cukul fees pe. Ah, wi ot mono omuko. Ah, muzee tye i ot yat. Ah, to mono otime. Ducu weng a en i agaja ma wan watye ka tiyone i UK nyo i England nyo i Canada nyo i South Africa nyo kwene nongo watye i dog okor dog okor bene tic pa munu pe yot ba tic ca ni tiyo pa nongo te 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 latin ngut ka nongo muno dori me ada dok bene pe gimiyo kare ci ka an abino kany eni anongo nongo dano tye relax wan ca apar ceng nongo ia ki i kabuto icito i gwek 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 bene pe acel aryo adek idwogo wa ca abiro me dyewor irone i kabuto cim kok igamo pien ingeyo ooh gitye marac ci dong ka dong wan wabino ki idege ka wa a en ki ka ma watye ka tiyo kore tura ni kong myero ikude i kin Kampala kunu ka idwar teng cim ibino kany inongo wang dano olil alila wa lwet cinggi nongo giketo nen mego kong ikane ma cabit acel ka idwar teng cim ka dong ituc ka bene ituc cingi ijaba tin kicamo breakfast ango tin kitimo ngo tin nga kono obino ityeko cen ni obar ka ityeko cen ni obar. Dong myero icak wot ni dok pien ngat mo ma ngeyi pe. Ka acel bot neno mo awaco, ah, tyena dong pe ya, ah, wanongo kwene do laker, gin moni dong pe da, ah, ci igoyo cim bot lutino, igoyo cim bot lutino, ah, ma, gin giloko kono ki leb muno ba, ci en pud lacen ma gicito kwede pa, ah, dong pe icwal latin, oh this is too much. Ci gicwali en cen moni ni ento nongo gang opong tik wonga ringo dano myero camo ringo keken in pe itye ka cako boo pien imito boo dano mito ringo gang ci loko weng mubedo kany lokke mit lokke bene myero wunge ni ani oginyo komgi dok i cabit adek eno ma an atiyo-ni wumiyo substantial amount of money ma kome oweko gwer agura en otine. Ci ada, jo ma olaya kwija lok tugi tye adi? Omar wa do. En latin maca ambassador oloko ya ni Stella Ijang okok okok ada wan eni weng wakok. Peko ma tye gang kany nongo watye ka koko keken. Ia ma idunyo ki wangi icito ka tic myero icwal cente gang. Koko. Ki lok me aryo leadership. Ki lok me adek lworo ajog ma gin giyubo ni kore pe gino. Ma naka yang gicak jubo olum, gujubo cene me luc luc, gujubo cene me abar kore bene peke. So ada dano ma woko kwija ni giparo piwu tutwal. Tutwalle wan mo acel kany ma dong wan anyira wangeyo ni ento ka calo lutino twa ni dong wun cwinywu aa wa iye pien myero wakelgi gang kany nongo lweny pe, bwami pe, yet pe, myero wumar lutino ni ma mogo ka obino waco oh chickens, chickens mom ka in icito ka neko gweno koko duru ka wujolgi pe gingeyo ginongo chickens ma tye i fridge gikelo chicken ka dong tye kit wa dyel kit wa ngo mono fresh mono animal myero kigwoki ka oneno wang dong chicken nyo en goti giwaco ooh pien odoko dok pet ci wutim ki kica pe gimot gimitowu. Dok bene ka wan wabino gang myero wun wujolwa. Ka wabino kany warucowu pien nongo watye ka tic calo nongo watye i loka nam ket gidorowa kwede pien myero wabed ki standard me tic mwona bene myero obed pek. Ka in imwono mwona dong ibalo ci dong ka wabino bene en cabit aryo ma wabino-ni ka waruco piny waruco piny nongo dong otingo lakin myero tye te tokwa myero ociti pe otim kamano pien ka wacito social service gi dong peke ci pe abiloko lok mapol koni an abe amyero a introducing omegina ma anongo manyen man eni odong nano ano man eni anongo tye expatriate ma tiyo i wi lobo eni weng gin gitye ki low hanging fruits mogo ma gin myero gi introduce ki bene acel anongo ci ojok aci pe bene nongo angeyo gi ba ento man dong koni gudoko brothers gin bene gitye expatriates ma tye abroad ma gimito gitim jami gidug cen kany ci dong an pe dong abiloko madwong kombeddi abimiyo microphone woko bot gin weng ento gin acel ma amito wacone en aye ni kom tic ma abedo ka tiyone all over the world ni kombeddi zoom call moni ma kibedo ka cwalone abroad-di kit kombeddi gitye ka nena hello nge ni ani lok weng ma wun wuwaco acwalo i department weng dok bene kombeddi lok me acholi ni is the most viewed all over the world ci myero wun wupwo. Ci an abe handing over microphone bot mukwongo bot my colleague from Canada ki bene later on abe introducing the diaspora ma tye kany ma gubino i kom ticket acel acel cok million abicel me bino. Mukene giwot bene almost 24 hours wek gio gang. Ci koni wabiitogi malo wek wumigi pwoc dok bene oa ki kany myero wun wunyutigi mar pien ka wunyutigi mar ci kwo twero bedo weng maber. An apwoyo.